Bonswar madam, misie, bienveni dan sa edision la. Bann tit. Bann investisman direk etranze ver Moris pou 2022 pou atenn enn nivo rekor, plis ki 25 miliar roupi, sa montre rezilians de nou lekonomi. Moris konserv so ran lider lor kontinan. Heritage Foundation finn pibliye so indis liberte ekonomik dan lemond. O nivo mondial, nou pei li pozisione a la 26e plas. Enn avertisman for pli li an viger pou laparti sid-sid-es ek lor plato santral. E deor, enn koulwar ki finn kasiet finn revele dan Grann Piramid Keops dan Lezip. Mersi madam, misie pou ou fidelite. Toudabor, nou koumans avek National Youth Parliament ki finn pran fin an sa vandredi la. 76 zenes finn partisip a sa trwaziem edision. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn rankont zot zordi apremidi. Sef gouvernman soutenir ki enn tel exersis li inportan pou bann zenes, me egalman lapopilasion ki konpran fonksionnman de Lasanble Nasional e pandan trwa edision Parlman Nasional bann zenn, ena plis ki 200 partisipan finn gagn lokazion met zot dan lapo enn manm Lasanble Nasional ek finn kapav diskit de bann kestion intere nasional ek internasional. Mr. Speaker, sir, I beg to move the motion standing in my name. Zot pa finn atann ki zot vinn bann manb aktif dan lasosiete pou ki zot met an avan enn size ki konsern zot tou. Pandan sa dernie zour Parlman Nasional pou bann zenn, lenerzi renouvlab pou akseler devlopman dirab ti figir parmi enn mosion ki lider lopozision finn fer. Enn experyans anrisisant pou sa bann zenn la ki finn gagn lokazion mie konpran koman sistem lezislatif fonksione. Enn tre bon experyans, sirtou pou devlop communication skills. E osi, kom nou koz lor sanzman klimatik, tousa, affordable energy, nou come across boukou bann measures ki nou kapav implement pou combat climate change. FYP, si je puis dire, c'est la fonction la plus importante du gouvernement. Coordonner tous les parlementaires, essayer de lier avec l'opposition aussi. J'ai été très bien aidé avec l'actuel chief whip du gouvernement. Fonksion whip, se ke li bizin ensure ki so lekip pe mars ansam. Defwa nou pa realiz sa responsabilite ki tom lor enn Premie Minis la, me selman mo panse enn dimoun ki ena latet sur les épaules, li pou kapav fulfil li. Nou'nn pas enn semenn dan parlman, lexperyans la, ou pa pou gagn li ayer, mem lezot extracurricular ki ou fer. Pou sef gouvernman, li dir ki bizin ankouraz bann inisiativ ainsi pou ki bann zenn kapav davantaz kontribie dan ranforsman demokrasi pei. A tou bann zenn ki mo'nn koze, zot tou inn bien apresie ki se enn lexersis kot zot inn veritableman aprann konn le fonctionnement du parlement e ki manier, an term de enn parlmanter, bann travay, bann responsabilite ki bizin ena. Mo pena dout, mwa, ki kan a lavenir, zot pou trouv bann deba ki ena a la televizion, mo pena dout ki zot pou pli konpran le sistem, le fonctionnement, donk, de nou parlman. Alor, le parlman, se, anou dir, l'institution suprême de la démocratie à Maurice. E nou bizin fer an sort ki se pa zis bann zenn, se tou dimoun ki bizin kone efektivman kouma enn parlman fonksione, ki manier bizin ena lord dan enn parlman, e ki travay ki le parlman fer, tou le depite, zot responsabilite. E donk, sa travay la, mo panse, bizin kontigne fer pou sansibiliz tout lapopilasion. E mo swet, biensir, tou sa bann zenn la bonn sans, bonn kontiniasion dan tou seki zot pe antreprann kom etid. Ena inn ariv o nivo iniversiter osi. Donk, mo swete ki zot ena enn larout ki ranpli de sikse. Apre sa enn semenn ki zot finn veki a Lasanble Nasional, sa bann zenn la deza trouv zot dan lapo bann parlmanter. Se enn responsabilite ki zot kont asime avek boukou riger. Depi enn tre zenn az, mo ena enn keen interest in politics, sirtou mo swiv parlman depi tre zenn. Mo fer enn manier ki mo actually asize get bann sesion parlmanter, but this also motivates me. It's a factor ki push mwa pou better myself for one day to have a seat in this National Assembly. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn gagn lokazion koz avek bann parlmanter zordi Bann interaksion ki finn swivi par enn seans foto pou imortaliz sa moman la. Nou koz lekonomi, aster la, bann investisman direk etranze ver Moris pou 2022 pou atenn enn nivo rekor, plis ki 25 miliar roupi, sif ki temwagn rezilians nou lekonomi ek lakonfians de bann investiser dan Moris, sa deklarasion CEO Economic Development Board, Ken Poonoosamy. Bann detay dan sa reportaz. Selon bann sif pibliye par Labank Moris, bann investisman direk etranze ver Moris pou peryod zanvie a septanm 2022, li elve a plis de 18 miliar roupi, swa enn ogmantasion de 113% par rapor a lamem peryod an 2021, kot li ti sifre ozalantour de 8,5 miliar roupi. Konpare a trwa premie trimes bann lane 2016 a 2021, nou observe ki 2022 li reprezant enn lane rekor. Nou pe estime ki 2022, ki bann sif pou depas le 25 miliar set ane. Donk, se enn sif rekor. Donk, bann sif demontre ki Moris touzour enn zirisdiksion de swa pou bann investiser, pou kontigne ed dan le devlopman ekonomik dan diferan sekter. Nou trouv, par exanp, bann foreign direct investment dan le sekter energetik, donk renewable energy, dan le sekter de TIC, e osi dan le sekter de ledikasion. Anplis, bann sekter tradisionel, notaman dan lotelri, dan le sekter de real estate, me osi dan le sekter de manifaktirie. Selon CEO l'Economic Development Board, apre 2 an de lit kont bann inpak pandemi COVID-19 ek bann lezot sok extern, sa bann sif la zot prev de larezilians de nou lekonomi ek konfians bann investiser fer an Moris. Vizibilite o nivo internasional li permanan, donk li inportan ki nou kontigne dan la demars de la promosion de linvestisman e di komers o nivo internasional. Nou ena bann aksion ki nou pe fer o nivo de Lerop, o nivo de Lind, par exanp, avek le G20, ena boukou bann aksion ki nou bizin fer osi pou kapitaliz lor bann marse emerzan, me osi dan bann marse tradisionel kom Lafrik di Sid. Sa tandans pozitiv la, li pou kontigne an 2023. Dan mem sapit, kouma sak lane, Heritage Foundation finn pibliye so lindis liberte ekonomik dan lemond e dan klasman 2023 ki finn evalie 47 pei afrikin, Moris, li konserv so ran lider lor kontinan e o nivo mondial, nou pei pozisionn li a la 26em plas. Fondasion souligne ki nou pei finn vinn enn lider an liberte ekonomik e sa gras a so langazman kontiniel pou bann reform striktire ek bann politik ki favoriz lintegrasion a marse mondial. Dan 29em edision Indis de liberte ekonomik pibliye par Heritage Foundation sa lane la, Moris li premie dan klasman lor 47 pei an Afrik. Dan deziem ek trwaziem plas, ena respektivman Kap Ver ek Botswana. Avek enn skor 70,6 pwin lor enn total 100 pwin ek enn lekonomi modereman lib, Moris li okip 26em plas dan lemond devan Uruguay ek Rwayom Ini. Se Heritage Foundation, ansam avek Wall Street Journal, ki finn met anplas sa lindis liberte ekonomik, ki enn indikater baze lor 12 kriter ekonomik regroupe an kat kategori. Sa bann kategori la, se eta de drwa, lotorite gouvernman, efikasite reglemanter ek bann marse ouver. Konsernan Moris, Heritage Foundation dir nou pei finn vinn enn lider dan liberte ekonomik gras a so langazman non-stop pou bann reform striktire ek bann politik ki favoriz integrasion lor marse mondial. Fondasion la finn osi note ki Moris ena enn sistem zidisier fiab ek transparan ki garanti respe leta de drwa. Li osi dir ki avek enn lanvironnman reglemanter ek bann politik marse, lekonomi Moris ape kontigne progrese de manier konple ek diversifie. O nivo mondial, Singapour, Laswis, Lirland ek Taiwan, zot parmi kat lekonomi ki plis lib dan lemond. Kanta Soudan, Venezuela, Kiba ek Kore di Nor, ki dernie dan klasman, zot konsidere kouma bann lekonomi reprime. Sa linsandi ki finn ena zordi dan warehouse Polytol ki finn pran dife gramatin, 90 poursan de bann prodwi finn andomaze, bann matier premier ki finn pran lafime, ena bann pert estime a plizier milion roupi. Bann koz de sa sinis la, zot touzour inkoni, ek lapolis pou bizin get bann video sirveyans pou konpran seki finn prodwir. Resi dan sa reportaz. Se ver 6 er gramatin ki linsandi finn et signale a Brink Sekirite, ki finn rapidman inform bann ponpie. Bann prodwi inflamab stoke dan lantrepo de Polytol finn alimant bann laflam ki finn rann sitiasion difisil pou metrize. Tou bann zefor finn et deplwaye pou kontenir linsandi ki finn grandi ofiramezir ek elve dan lesiel. Ariv la ver le 7 er 5, mwa mo rant la, ti ena enn travayer Polytol ki la, ki fini bonn boner. Osi, ti ena Brinks ki deza la. Parski kouma alarm inn deklanse, zot sipoze vinn la. Me dek mwa mo ariv la, mwa, mo ti gard mo loto laba mem, kot sa batiman la pe pran dife la. Me mo met mo loto lor parking isi, lafime, nou trouv bann ti lafime. Apre enn ti moman, nou tann boum. Selman Brinks, li ti fini fer leneseser, inn fini telefonn ponpie, bann la pa finn tarde pou arive. Mem trafik, enn trafik, dan pe traverse, enn tro gro lafime. Kelke anplwaye finn donn koudme a levakiasion bann prodwi sir plas. Bann ponpie, enn fwa sir lelie, finn reazir vit pou sern linsandi. Brinks nous a informé que le warehouse est on fire. Donc on est venu rapidement et le fire service aussi sont venus très rapidement pour faire le nécessaire. Mais là, on a vu, dès qu'on est arrivé, le feu est déjà commencé à propager dans le warehouse. Ce sont des produits inflammables. Vous savez, nous sommes fabricants de peinture. Donc on stocke des produits quand même relativement inflammables. Il y a des mêmes produits, des produits qui sont des résines surtout, qui sont explosifs. Donc il faut rester loin. Donc on n'a pas pu sauver grand-chose. Je salue le courage des staffs du fire services qui ont fait le maximum. Sak perimet touse par linsandi inn pran par bann ponpie pou anpes flam la kontigne. Nou'nn fer firefighting avek mwayin delo, e vi ki ti ena bann prodwi flamab, ti ena tine alinteryer, e ena lezot prodwi ki apel chips, chips selilloz, li bien, bien flamab. Donk, lerla nou'nn servi lamous, sa ki nou apel foam, pou li kapav fer exclusion of oxygen, pou dife la pa propaze. Bann ponpie finn et asiste par SMF Explosive Handling Unit ek Disaster Response Unit, SMF, pou metriz linsandi ki finn finalman tengn ver 13 er. Bann anketer pou travay dan bann zour avenir pou determinn koz linsandi e bann video sirveyans pou ed zot konpran ki'nn arive. Dan kes Lekak, avek soutien diferan inite lapolis finn prosed a enn perkizision lor enn terin bay 350 arpan dan Grand Bassin, terin ki soupsone apartenir a enn pret nom Jean Hubert Selrine, pli koni sou lenom Franklin. Perkizision la ti fer dan ranch ki trouv lor sa terin la, sitie a 700 met parking Grand Bassin, Lekak. Soupsone ki se dan sa lie la ki Franklin ti pe organiz bann rave parties pou rekonpans so bann asosie. E yer Lekak, touzour avek led de bann inite lapolis, finn perkizisionn enn terin bay 50 arpan sitie dan Les Salines Pilot, denome Franklin, ki ti pe fer elvaz bann bef, bann poul ek bann lezot zanimo. Lekak pe soupsone ki sa bann aktivite ilisit la ti pe kapav deroul lor sa terin la. Lekak interoze lor bann dibien ki Franklin ena ek bann terin ki li okipe. Se enn rever pou depite travayis Arvin Boolell dan Lakour Siprem azordi. Arvin Boolell, ki ti loz enn plint kont Speaker Lasanble Nasional Sooroojdev Phokeer ek Premie Minis Pravind Jugnauth. Bann avoka Arvin Boolell ti obzekte a lamosion de bann defander pou fer anlev bann paragraf de sa plint la. Lakour napa finn retenir zot argiman ek finn donn gin de koz a bann avoka Sooroojdev Phokeer ek Pravind Jugnauth. Pou tann apre mosion pou demande ek ki fer anlev bann paragraf ki konteste. Dan enn ruling ki li finn rande zordi vandredi, Lakour Siprem finn rezet bann obzeksion depite travayis Arvin Boolell. Se dan enn kes ki li intante a Sooroojdev Phokeer, Speaker Lasanble Nasional, e a Pravind Kumar Jugnauth, Premie Minis. L'Attorney General li site kouma third party. Dan enn premie tan, Plint Arvin Boolell kontenir 103 paragraf. Swit a enn zizman interlokitwar, bann ziz Ganesh Balaji ek Mootoo finn redwir laplint a 87 paragraf. Selman bann avoka ladefans finn formil enn mosion pou ki plizier lezot paragraf zot anleve. Bann avoka Speaker ek Premie Minis soutenir ki plizier paragraf zot an infraksion a plizier seksion Supreme Court Rules. Bann avoka Arvin Boolell finn opoz zot a sa mosion la. Ainsi, dan zot ruling, bann ziz finn rezet bann argiman avoka Arvin Boolell, zot kalifie li de devoid of merit. Oparavan, dan zot ruling, bann ziz finn tenir a presize ki se apre ki lakour pou ekout bann mosion ladefans ki li pou kapav determine si bizin ou non donn gain de koz. E a ladefans de prouve ki bann paragraf konteste li tom sou Supreme Court Rules. Ziz Ganesh Balaji ek Mootoo presiz osi ki, de tout evidans, bann avoka di plenian Arvin Boolell pou ena letan pou explike kifer, dapre zot, sa bann paragraf la, fode pa anlev zot. Lamosion pou fer anlev plizier paragraf de laplint d'Arvin Boolell pou raple pou mansion le 9 mars 2023 e ainsi pou fixe bann dat pou ekout bann argiman bann avoka ladefans pou konteste bann paragraf de laplint. Nou koz letan aster la avek pertirbasion tropikal Freddy ek enn feb antisiklonn dan lesid des Mascareignes pe inflians letan dan nou rezion apartir de sa wikenn ki pe demare la. E par ayer, bizin kone ki Meteo finn anlev lavi de fort pli. Reportaz. Apre enn akalmi, lapli pou rekoumanse dan sid-est ek Plato Santral aswar. Pertirbasion tropikal Freddy pe evolie dan kanal Mozanbik avek enn feb antisiklonn dan sid-est Mascareignes ki pe koz enn move tan. E sa antisiklonn la, li amenn enn lot mas der. Donk, linteraksion de sa de mas der la, enn ki nou finn dir pe vinn di nor, e sa mas der ki pe emann de sa antisiklonn la. Donk, li pe fer de linstabilite e ki nou kapav trouve o sid de Mascareignes pou le moman. Me gradielman, sa bann instabilite la pou shifte gradielman, e sa bann instabilite la pou koumans apros nou, donk pou shifte lor nou rezion, o kour di wikenn. Dapre stasion Meteo, samdi, letan pou niaze apartir lapremidi avek bann avers orazez. Sa letan la pou persiste ziska dimans. Lindi, bann niaz pou kouver pei pandan tout lazourne. Nou pe atann ki pou ena bann gro lapli, gro lapli e avek loraz par moman. Donk pou Rodrig egalman, donk nou pe atann bann gro avers e orazez parfwa apartir de dimans e mem ziska lindi. Bann fort avers de kourt dire siseptib provok bann akimilasion dlo ek pou ena bann inondasion dan bann sertin landrwa. Nou get enn paz piblisite. Communiqué de Lottotech. Le jackpot du loto de ce samedi est estimé à 18 millions de roupies. 18 millions de roupies à remporter. Lottotech vous souhaite bonne chance et vous conseille de jouer selon vos moyens. Kout FM. La MBC donn zot randevou pou selebre lindepandans lor Kool FM. 6 er a 9 er, lekip Rise Up met zot dan lazwa. Me wi, samem sa lanbians ki nou ena lor Kool FM, bien sir, lor MBC, sa lekip la nou prezan tou le matin avek tou nou bann ribrik, avek tou nou bann ze ki ou pou gagne enn ta kado. Koutchou, koutchou dan kwin laport, ki ete sa? Si vous avez les bonnes réponses pour les questions. Inscrivez-vous au maximum tous les jours. On sera d'ailleurs en direct sur la page Facebook de Kool FM MU. C'est tous les matins. Kool FM. Plus qu'une radio. Nouvel deor aster la, bann siantifik finn dekouver enn pasaz sekre ki ti kasiet 9 met de lon dan Grann Piramid dan Keops, ki finn revele par Minister Ezipsien Tourism. Bann siantifik finn dekouver sa pasaz la dan Gran Piramid Lezip, ki egalman koni sou le nom de Piramid de Keops, dan kad enn proze resers internasional. Pasaz la, li mezir plis ki 9 met de lon ek 2 met de larz, finn indik minister ek bann antikite dan enn kominike. Nou retourn dan Moris, nou koz letan aster la. Mas der lor nou rezion, li res imid ek instab, ki li favorab a laformasion niaz lor lil. Previzion pou ena bann fort avers orazez ki touzour prevwar ziska tar dan lasware dan lesid, sid-es ek lor Plato Santral. Lesiel pou mi kouver ar niaz par moman pandan lanwit ek demin matin avek bann avers ek oraz izole. Tanperatir pe varye ant 20 ek 22 degre Celsius lor Plato Santral ek ant 24 ek 26 degre lor rezion lakot. E demin, pou ena niaz dan lapremidi avek bann avers akonpagne loraz. Par moman, tanperatir maksimal pou ant 26 ek 28 degre lor plato ek ant 30 ek 32 degre lor litoral. Divan pe soufle sekter nor a anviron 15 kilomet par er, li pe ranforsi avek bann rafal ek bann loraz ek lapli. Lamer pou azite, pou vinn for aswar avek bann oul sidwes lor 2 met 50 odela bann resif. Bann oul pou grosir pou atenn 3 met 50 demin matin sorti an ot mer, de mem ki dan bann lagon sid, dan bann lagon sid lwes, zot dekonseye apartir aswar. E mare pou ot demin minwi 59 ek 11 er 52, mare pou bas demin 6 er 43 ek 18 er 47, soley pou leve 6 er 8, kouse soley demin 18 er 34. Madam, misie, sa zournal an kreol morisien fini isi. Mersi pou latansion tou lekip, sirtou ek mwa osi. Enn bon wikenn. Orevwar.